lesung dagu, bibir merah, gigi putih, rambut ikal, kulit cerah, mata biru, sungguh indah. Kesayangan itukah kamu? Ya, ya, ya! Pipi tembam, lesung dagu, bibir merah, gigi putih, rambut ikal, kulit cerah, mata biru, sungguh indah. Kesayangan itukah kamu? Ya, ya, ya! Domba kecil, domba kecil. Mary punya domba kecil yang seputih salju. Kemanapun Mary pergi, Mary pergi, Mary pergi. Kemanapun Mary pergi, dia pasti ikut. Saat Mary ke sekolah, ke sekolah, ke sekolah, domba kecil pun ikut melanggar aturan. Anak-anak pun tertawa, bermain tertawa. Anak-anak pun tertawa, ada domba kecil. Lalu guru mengusirnya, mengusirnya, mengusirnya. Lalu guru mengusirnya, pun kembali. Lalu dia berlompatan, berlompatan, berlompatan. Lalu dia berlompatan sampai Mary datang. Mengapa dia sangat sayang, sangat sayang pada Mary? Mengapa dia sayang Mary, tanya teman-teman? Karena Mary sayang dombanya, dombanya, dombanya. Karena Mary sayang dombanya, jawab gurunya. Mary punya domba kecil, domba kecil, domba kecil. Mary punya domba kecil yang seputih salju. Kemanapun Mary pergi, Mary pergi, Mary pergi. Kemanapun Mary pergi, dia pasti ikut. Johnny, apa yang kau lakukan? Johnny, Johnny, ya ayah, makan gula tidak ayah, berbohong tidak ayah, buka mulutmu, hahaha. Johnny, apa yang kau lakukan? Johnny, Johnny, ya ayah, makan gula tidak ayah, berbohong tidak ayah, buka mulutmu, hahaha. Semuanya, mari mendayung. Dayung-dayung perahumu lewati sungai, senang hati hidupku damai. Dayung-dayung perahumu lewati sungai, senang hati hidupku damai. Dayung-dayung perahumu lewati sungai, jika lihat buaya berteriaklah. Dayung-dayung perahumu lewati sungai, jika lihat buaya berteriaklah.
Dayung-dayung perahumu lewati sungai. Senang hati hidupku damai. Dayung-dayung perahumu lewati sungai. Senang hati hidupku damai. Jack dan Jill naik bukit untuk mengambil air. Jack jatuh dan terbentur dan Jill pun tergelincir. Jack berkata pada Jill sambil merangkul dia, "Kebaskanlah pakaianmu, coba sekali lagi." Lalu mereka naik lagi untuk mengambil air untuk ibunya tersayang, dan ibunya pun senang. Jack bangun dan lari pulang secepat-cepat mungkin, dan Nyonya Dob mengobati kepala Jack yang luka. Jill datang dan tertawa melihat kepala Jack. Ibu pun memarahi Jill yang menertawakan Jack. Oh, bonekaku yang malang sakit. Nona Molly punya boneka yang tak sehat. Ia menelpon dokter untuk segera datang. Lalu dokter datang dengan tas dan topinya. Ia mengetuk pintu, bunyinya tok tok tok. Ia melihat bonekanya dan menggeleng, dan berkata, "Nona Molly, tidurkan dia." Ia menulis di kertas untuk obatnya, "Aku kan kembali esok untuk uangnya." Oh, bonekaku yang malang sakit. Nona Molly punya boneka yang tak sehat. Ia menelpon dokter untuk segera datang. Lalu dokter datang dengan tas dan topinya. Ia mengetuk pintu, bunyinya tok tok tok. Ia melihat bonekanya dan menggeleng, dan berkata, "Nona Molly, tidurkan dia." Ia menulis di kertas untuk obatnya, "Aku kan kembali esok untuk uangnya." Lima bayi kecil berlompatan, satu terjatuh dan terbentur. Mama menelpon dokter dan dia berkata, "Tidak boleh lagi berlompatan." Empat bayi kecil berlompatan, satu terjatuh dan terbentur. Mama menelpon dokter dan dia berkata, "Tidak boleh lagi berlompatan." Tiga bayi kecil berlompatan, satu terjatuh dan terbentur. Mama menelpon dokter dan dia berkata, "Tidak boleh lagi berlompatan." Dua bayi kecil berlompatan, satu terjatuh dan terbentur. Mama menelpon dokter dan dia berkata, "Tidak boleh lagi berlompatan." Satu bayi kecil berlompatan, satu terjatuh dan terbentur. Mama menelpon dokter dan dia berkata, "Lekaslah tidurkan mereka." Tidamti yang malang, dia selalu terjatuh.
Humpty Dumpty duduk di tembok. Humpty Dumpty pun terjatuh. Semua kuda dan pasukan raja tak dapat satukan Humpty kembali. Humpty Dumpty duduk di tembok. Humpty Dumpty pun terjatuh. Semua kuda dan pasukan raja tak dapat satukan Humpty kembali. Humpty Dumpty duduk di tembok. Humpty Dumpty pun terjatuh. Semua kuda dan pasukan raja tak dapat satukan Humpty kembali. Humpty Dumpty duduk di tembok. Humpty Dumpty pun terjatuh. Semua kuda dan pasukan raja tak dapat satukan Humpty kembali. Kami adalah bentuk. Kami ada di mana-mana. Aku persegi, persegi, aku di mana-mana. Sisiku ada empat, aku persegi, persegi. Aku lingkaran, lingkaran, aku berputar-putar. Sisiku hanya satu, aku lingkaran, lingkaran. Akulah segitiga, ku punya sudut-sudut. Sisiku ada tiga, akulah segitiga. Kami adalah bentuk. Kami ada di mana-mana. Aku persegi panjang seperti kotak yang panjang. Sisiku ada empat, aku persegi panjang. Aku bintang jauh tinggi di langit. Sudutku ada lima, aku bintang. Aku hati, aku sangat berlekuk. Bentukku sangat indah, aku hati. Aku berlian, berlian, aku ada di cincin. Aku sangat berkilau, aku berlian, berlian. Kami adalah bentuk. Kami ada di mana-mana. Kami adalah bentuk. Lima bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, hanya empat ekor yang pulang. Empat bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, hanya tiga ekor yang pulang. Tiga bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, hanya dua ekor yang pulang. Dua bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, hanya satu ekor yang pulang. Satu bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, dan semua bebek kecil pulang.